Ih, pada ngeres aja nih otaknya. Anjir, sakit juga tampilan meme ya. Iya, kayak laki tenaganya. Gara-gara lu sih boy. Yah, lu malah nyalain gua. Kan lu yang mulai duluan nu. Ya kalau lu nggak lanjutin gak bakal panjang nih urusan. Eh buset, ajak ribut lu. Udah, jangan keladi. Kelahi kali yo, kelahi bukan keladi. Oh iya itu kelamin. Iya kelamin. Iya. Udah sekarang mending lo obatin lukanya sebelum perih. Ini aja udah perih. Ih, kalau dibilangin. Sekarang mah belum apa-apa, ntar malam dah baru gremet. Lu jangan nakut-nakutin lah yok. Gua kagak nakut-nakutin PA. Kalau lu nggak percaya ya udah. Terus ini ngobatinnya pakai apa yok? Gampang boy, lu serahin aja semua sama gua, biar gua yang beli obatnya. Tapi maaf nih, gua lagi nggak megang duit. Emang lu butuh berapa yok buat beli obat? Udah 100.000 aja nggak apa-apa. Eh buset, malah amat. Tahu lu yok, mana ada duit gue segitu. Ya emang gitu, sehat itu mahal brother. Yaudah nih, lu beliin sono gi. Jangan lama-lama tapi, udah mau maghrib nih. Berang-berang makan nasi berkat. Berangkat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah, lu masih pakai baju sekolah aja nu? Belum balik rumah emang? Belum, Cang. Ayo lagi nunggu doyok beliin obat nih. Oh, temen lu yang giginya kayak garpu pancong itu? Iya, Cang. Dari jam 5 sore sampai sekarang kagak balik-balik tuh anak. Tadi perasaan gue ketemu sama tuh bocah di depan jalan. Lagi makan bakso sama cewek kayaknya. Hah, beneran, Be? Beneran, Tong. Lagi kapan Babe bohong sama lu sih? Buset dah, bener-bener tuh anak. Dikadalin kita, boy. Kalau mau nambah bilang ya. Tenang aja, Bang Doyok bayarin semuanya.